Sepertinya sinyal seng mati ini. Teknis IndiHome, IndiHome yang paling balaga cuma se. Halo. Aman. Om, beta su Telegram Riri tapi dia seng respon. Kong minta datek. RK katong bale. Bagaimana, Pa? RK katong bale. Om, ajudan blakang bilang kata tutu RK katong balik. Foto, foto, foto. Tapi om ni pantang menyerah. Foto, foto, foto dulu. Nanti dari waktu lain. Kenapa? Foto, foto, nanti. Dua, tak. Halo, Pak Aswad. Nah, ini Pak. Dia situ nomor berapa? Oh, dia situ kelas berapa? Yang di mana, Om? Dia di situ, dia pung kelas berapa? Ini apa? Hah? Obing, aduh, waduh, waduh. Siapa ada obing? Mau kalah Aswad si Bu Martin bacari se kaya bangunan aja.